नमस्सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तवर्गे दशमः पाठः। जून् मासस्य दशमः दिनाङ्कः। अद्य वयं चतुर्थं प्रत्ययं तुमुन् प्रत्ययं पठामः। प्रत्ययस्य परिचयं प्राप्य कुत्र कुत्र कस्मिन् सन्दर्भे अयं प्रत्ययः प्रयुज्यते इत्यपि पश्यामः। आदौ मङ्गलं कुर्मः। योऽन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां सञ्जीवयत्यखिलशक्तिधरस्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम्। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। एतावता किं किम् अधीतम् इति किञ्चित् पश्यामः। कृदन्ताः धातोः कृत् प्रत्ययस्य योजनेन कृदन्तशब्दाः निष्पाद्यन्ते। सर्वेपि कृदन्ताः प्रातिपदिकानि भवन्ति। तेभ्यः सुप्रत्ययं योजयित्वा सुबन्तत्वेन प्रयोगः क्रियते। किमर्थं कृत्प्रत्ययाः योज्यन्ते धातोः? धातुना क्रिया बोध्यते। क्रिया संबद्धं कञ्चिदर्थं कर्ता कर्म इत्यादि यं कमपि अर्थं बोधयितुं कृत्प्रत्ययानां योजनं क्रियते। तत्र प्रायः शतोत्तरं 40 प्रत्ययाः सन्ति। कृत् इति संज्ञकाः. So Krit is a name given to a set of pratyayas which are enlisted by Panini. एतेषु प्रत्ययेषु केचन प्रत्ययाः सामान्यप्रत्ययाः अर्थात् सर्वेभ्यः धातुभ्यः भवन्ति। केचन प्रत्ययास्तु विशिष्य केभ्यश्चिदेव धातुभ्यः भवन्ति. So some Krit pratyayas are general and that they can be added to all dhatus, whereas some are specific to a particular set of dhatus or sometimes even a single dhatu. Okay, so they are all specific pratyayas. अस्मिन् वर्गे तु वयं सामान्य प्रत्ययान् पश्यामः। त्रयः प्रत्ययाः अस्माभिः अधीताः। ल्युट्, अनियर् तथा ण्वुल् इत्येते। तत्र प्रयोगे ल्युट् प्रत्यये अन इति श्रूयते। अनीयर् प्रत्यये अनीय इति, ण्वुल् प्रत्यये तु अक इति श्रूयते। अतः पठनं पठनीयं पाठकः इति एते त्रयः प्रत्ययाः अस्माभिः विस्तरेण अधीताः। अतः प्रत्ययस्य कः अर्थः, तस्य रूपं कथं भवति, प्रयोगः कथं करणीयः, तेन सह प्रयुज्यमानानाम् अन्येषां शब्दानां कर्तुः का विभक्तिः भवति, कर्मणः का विभक्तिः भवति इत्येवं सर्वे अंशाः एतेषां त्रयाणां प्रत्ययानाम् अस्माभिः अधीतम्। तत्र अन अथवा ल्युट् प्रत्ययः भावार्थकः अर्थात् क्रियां बोधयति। अनीयर् प्रत्ययः विध्यर्थकः कर्मवाचकः प्रत्ययः, पाठः पठनीयः इत्यादि। अक अथवा णुल् प्रत्ययस्तु कर्तृवाचकः प्रत्ययः। अद्य तु वयं चतुर्थं प्रत्ययं पठामः। सः प्रत्ययः अस्ति तुमुन् प्रत्ययः। प्रयोगे तुम् इति श्रूयते। अत्र आदौ एकं श्लोकं पठामः। प्रसिद्धः श्लोकः भगवद्गीतायाः श्लोकः। भक्त्या त्वनन्यया शक्यः
अहमेवं विधोऽर्जुन ज्ञातुं द्रष्टुं च तत्त्वेन प्रवेष्टुं च परन्तप इति गीतायां श्रीकृष्णः अर्जुनं वदति। विश्वरूपं प्रदर्श्य सः वदति कथं तादृशस्य दर्शनं भवति अथवा कथं कृष्णस्य प्राप्तिः भवति इति। अहम् एवं विधः ईदृशः यथा मां दृष्टवान् असि तादृशः अनन्यया भक्त्या शक्यः। कथं तादृशं परमात्मानं प्राप्तुं शक्यते इति चेत् अनन्यया भक्त्या। अनन्या, so not anybody else. So bhakti which is directed towards only the Lord, a single-minded devotion. अनन्यया भक्त्या अहम् एवं विधः ज्ञातुं द्रष्टुं तत्त्वेन प्रवेष्टुं च शक्यः. So it is possible to know me, ज्ञातुं, to see me, that is drashtum, tattvena, tatvena jnatum drashtum cha. So tatvena is really as he is in reality. So tatvena jnatum drashtum praveshtum cha, also to enter me or merge in me. So bhaktya tvananyaya shakyah ahamevam vidhorjuna jnatum drashtum cha tatvena praveshtum cha parantapa. अत्र ज्ञातुं द्रष्टुं प्रवेष्टुम् इति त्रयः शब्दाः तुमुन् प्रत्ययान्ताः. So tumun is one of the most common pratyayas, the most common kridantas used in the language. Sarvatra tumanah prayogah bhavati. Anirekam subhashitam pathamah. Upakartum priyam vaktum kartum sneham akritrimam sujananam swabhavoyam केनेन्दुः शिशिरीकृतः. उपकर्तुं, so to help others. प्रियं वक्तुं, to speak well, to speak in an endearing way. स्नेहं, अकृत्रिमं स्नेहं कर्तुं, and to show friendship which is akritrima, that is natural, which is not artificial. Kritrima yat vishishya kriyate, so that which is created artificially is kritrima. Akritrima, to show a natural friendship. Upakartum priyam vaktum kartum sneham akritrimam ayam sujananam swabhavaha. So this is the nature of good people. Okay, so it does not need to be taught by somebody else. Anyena pathaniyam nasti swabhavatah eva sajjanaha upakaram kurvanti priyam vadanti akritrimam sneham kurvanti. Kenenduhu shisharikritah. Induhu chandraha kena shisharikritah. Chandraha atyantam sheetalah bhavati. So Chandra is very cool and delightful. Who made it cool? So it is not by any external force. Swabhavatah yatha induhu शीतलः आह्लादकरः सन्तोषदायकः भवति एवमेव स्वभावतः सज्जनाः उपकारिणः प्रियवादिनः स्नेहशीलाश्च भवन्ति इति सुभाषितम्. अत्रापि तुमुनः प्रयोगः द्रष्टुं शक्यते, उपकर्तुं वक्तुं कर्तुम् इत्यादि. एवं तुम् इति यत्र यत्र शब्दरूपे श्रूयते तत्र वयं तुमुन् प्रत्ययं ज्ञातुं शक्नुमः. पठितुं, लेखितुं, भवितुं, हसितुं, खादितुं, कर्तुं, श्रोतुं, नेतुं, दातुं, हन्तुम् इति तुम् इति सर्वत्र श्रूयते. अतः सर्वत्र तुमुन् इत्येषः प्रत्ययः भवति. कीदृशः अयं प्रत्ययः? सर्वेभ्यः धातुभ्यः भवति. अयमपि सामान्यः प्रत्ययः. So it can be added to all dhatus.
तुमुन्नन्ताः शब्दाः अव्ययानि भवन्ति. Okay, so better to know it of before. So words ending in tumun are avyayas, that is indeclinables. अतः एकमेव रूपं भवति इत्यतः अत्यन्तं सरलं. रूपभेदः न भवति, लिङ्गभेदः वचनभेदः किमपि नास्ति. तुमुन्नन्तः शब्दः अव्ययं भवति. अव्ययं नाम किं प्रायः बहवः जानीयुः. सदृशं त्रिषु लिङ्गेषु सर्वासु च विभक्तिषु वचनेषु च सर्वेषु यन्नव्येति तदव्ययम्. सो सर्वेषु लिङ्गेषु वचनेषु विभक्तिषु यस्य समानं रूपं भवति, अर्थात् रूपभेदः न भवति, तत् अव्ययम् इति कथ्यते. अतः तुमुन्नन्तः शब्दः अव्ययं भवति. So tumun, words ending in tumun are indeclinables. Okay. प्रश्नः अस्ति वा नन्दकुमार महोदय? No, I think it got clicked automatically by mistake. Okay. Sorry. Yeah, no problem. अस्तु. तर्हि कुत्र क्रियते तुमुनः प्रयोगः? तुमुन् प्रत्ययान्तः विशिष्टेषु सन्दर्भेषु बोधयति, क्रियामेव बोधयति. So tumun is a pratyaya which indicates kriya, but in certain specific contexts. So keshu keshu prasangeshu tumun pratyayantasya prayogah bhavati iti pashyamah. So prathamaha prasangah, and the only one which is commonly taught, I mean, if you have studied tumun anywhere at schools or anywhere, so this is the only prasanga which is actually taught. Kriyartha kriya ityuchyate. Ekasyaha kriyayaha uddeshyena yatra apara kriya kriyate. So one action is performed with the purpose of performing another action. So tatra tumunah prayogah. उदाहरणानि पश्यामः. एकदा ब्रह्मणः पुत्राः सनकाद्या महौजसः मेरुशृङ्गे समाजग्मुः वीक्षितुं ब्रह्मणः सभाम् इति कश्चित् श्लोकः कुत्रचित् पुराणे अस्ति. ब्रह्मणः पुत्राः, एकदा कदाचित् ब्रह्मणः पुत्राः, चतुर्मुखब्रह्मणः चत्वारः मानसपुत्राः, बहु श्रेष्ठाः महर्षयः, सनकः सनन्दः सनन्दनः सनत्कुमारः सनत्सुजातः इति चत्वारः ब्रह्मणः मानसपुत्राः. सनकाद्याः महौजसः, तेजस्विनः, अत्यन्त तेजस्विनः ब्रह्मणः पुत्राः मेरुशृङ्गे समाजग्मुः, मेरुपर्वतस्य शिखरे आगतवन्तः. किमर्थम् आगतवन्तः? किम् उद्देश्यम्? So what was the purpose of them coming to the Meru mountain? So this says the sons of Brahman, which are Sanaka and the others, they came to the Meru mountain. Kimartham agataha iti chet Brahmanaha sabham vikshitum, to see the sabha of Brahman. So agamanasya prayojanam asti vikshanam, ब्रह्मणः सभायाः वीक्षणम्. अतः वीक्षितुं समाजग्मुः. So the purpose of समागमना is वीक्षण. So that which indicates the purpose of another kriya. So सा एव क्रियार्था क्रिया इत्युच्यते. अतः यस्य या क्रिया उद्देश्यभूता भवति तस्याः तुमुन् प्रत्ययः उपयुज्यते. अतः ब्रह्मणः सभां वीक्षितुं सनकाद्याः समाजग्मुः, वीक्षितुम् इति तुमुन्नन्तः. अवतीर्णो नदीं स्नातुं गंगामिव महागजः. रावणस्य वर्णनं कुत्रचित् भवति. रावणः नदीम् अवतीर्णः. So he climbed down into the river. He entered the river. किमर्थम्? किमर्थं सः नदीम् अवतीर्णः? स्नातुम् अवतीर्णः, स्नानार्थम्. अत्र अवतरणक्रियायाः
उद्देश्यं भवति स्नानम् अतः स्ना धातोः तुमुन् स्नातुं नदीम् अवतीर्णः so he climbed down into the river to take bath so गङ्गामिव महागजः यथा कश्चित् महागजः गङ्गा नदीं प्रविशति तथा रावणः नदीं प्रविष्टः इति सो तत्र स्नातुम् अवतीर्णः वीक्षितुं समाजग्मुः इत्येवम् उद्देश्यभूतां क्रियां द्योतयितुं तुमुन् प्रत्ययः उपयुज्यते सो अन्यानि कानिचन उदाहरणानि पश्यामः छात्राः पठितुं विद्यालयं गच्छन्ति छात्राः विद्यालयं गच्छन्ति किं प्रयोजनं किं तत्र उद्देश्यम् इति चेत् पठनमेव सो पठनक्रिया उद्देश्यभूता तुमुन् भवति पठितुं विद्यालयं गच्छन्ति कर्षकः भूमिं कर्षति सो कर्षकः फार्मर he plows the earth किमर्थं बीजानि वप्तुं sorry the vaptum should be colored not bijani so vaptum to sow seeds so the purpose of plowing or tilling the field is to sow seeds ततः बीजानि वप्तुं भूमिं कर्षति सा धनं सम्पादयितुम् आभरणानि विक्रीणाति सा आभरणानि विक्रीणाति she sells ornaments किमर्थं धनं सम्पादयितुं to earn money so सम्पादयितुम् इति उद्देश्यं धनसम्पादनमेव विक्रयणस्य उद्देश्यम् so रामः पितृवाक्यं परिपालयितुं वनं गतवान् रामः वनं गतवान् किमर्थं गतवान् पितृवाक्यं परिपालयितुं सो पितृवाक्यपरिपालनं वनगमनस्य उद्देश्यम् सो एवं यत्र क्रियार्था क्रिया अर्थात् उद्देश्यभूता क्रिया भवति तत्र वयं तुमुन् प्रत्ययान्तं प्रयुञ्ज्महे सो तत्र कश्चन अभ्यासः अस्ति किमर्थम् इति संयोजनीयं किमर्थम् आपणं गच्छति किमर्थं मन्दिरं गच्छति इत्यादि ये वक्तुम् इच्छन्ति कृपया हस्तम् उत्तोलयन्तु वेंकटेश्वरन् महोदय आपणं गच्छति आपणं क्रीडितुं गच्छति किमर्थं न किमर्थं क्रीडितुं क्रीडितुम् आपणः किम क्रीडितुम् आपणे क्रीडितुं शक्यते वा आपणः शॉप शॉप लेखनी क्रेतुं गच्छति लेखनीं क्रेतुम् आपणं गच्छति मन्दिरं गच्छति देवं वन्दितुं मन्दिरं गच्छति सम्यक् देवं वन्दितुं मन्दिरं गच्छति पाठशालाम् अध्येतुं गच्छति अध्येतुं पाठशालां गच्छति धन्यवादाः हरमंदर सिंह महोदय नमो नमः रंगमंदिरं गच्छति नाटकं द्रष्टुं नाटकं द्रष्टुं रंगमंदिरं गच्छति so रंगमंदिरं is theater a stage a place where there is a stage so नाटकं द्रष्टुं रंगमंदिरं गच्छति मित्रगृहं गच्छति क्रीडितुं sorry भोक्तुं उभयं शक्यते अत्र तु उभयं शक्यते किन्तु अग्रिमप्रश्नस्य न शक्यते अतः भोक्तुं मित्रगृहं गच्छति सो भोजनं कर्तुम्
इत्यर्थः। क्रीडाङ्गणं गच्छति क्रीडितुं। क्रीडितुं क्रीडाङ्गणं गच्छति, so to play. So लेखनीं क्रेतुं, to buy a pen, he goes to the shop. Devam vanditum, to bow down to the Lord, he goes to the temple. Adhyetum pathashalam gacchati, so he goes to the school to study. Natakam drashtum rangamandiram gacchati, so he goes to the theater to see a play. Bhoktum mitragraham gacchati, he goes to a friend's house to eat. Kriditum kridanganam gacchati, he goes to the playground to play. So atra krayanam, vandanam, adhyayanam, darshanam, bhojanam, kridanam ityetaha kriyaha uddeshya bhutaha. So they are the purpose, they signify the purpose of performing these actions, going somewhere. So gamanakriyayaha uddeshyam bhavati etaha kriyaha. Okay, so kretum is to buy. क्रेतुम् इत्यस्य अर्थः कः इति प्रश्नः, टु बै. सो अग्रिमः अभ्यासः, वाक्यं रचनीयम्. एकम् उदाहरणं दर्शयामि. गायति धनं प्राप्नोति. तर्हि धनं प्राप्तुं गायति, धनं प्राप्तुं गायति. गायति किमर्थं गायति? धनं प्राप्तुं. Dhanam praptum gayati, she sings to get or to earn money. Jyotsna bhagini. वदति वा ज्योत्स्ना भगिनी? आं निश्चयेन. विद्याभ्यासं कर्तुं गुरुकुले वसति. सम्यक्, गुरुकुले वसति. किमर्थं? विद्याभ्यासं कर्तुं, विद्याभ्यासं कर्तुं गुरुकुले वसति. So he stays in the gurukula to study, to learn knowledge. अग्रिमम्. विश्वनाथं द्रष्टुं काशीं गच्छति. विश्वनाथं द्रष्टुं काशीं गच्छति. सो काशीं गच्छति किमर्थं? विश्वनाथं द्रष्टुं. राजलक्ष्मी भगिनी. पुष्पाणि आनीतुं पत्नीं तोषयति. समीचीनं वा? किम् उद्देश्यं? पुष्पाणि आनीतुं. पुष्पाणि आनयति. पुष्पाणि आनीतुं सम्यक् न वा? तत्र किम् उद्देश्यभूता क्रिया का? What is the action he performs? For what? So patnim toshayati. Patnim toshitum pushpani anayati. Patnim toshayitum pushpani anayati. So he brings flowers to please his wife. Ataha patnyaha toshanam uddeshyam. So patnim toshayitum pushpani anayati. Varam लभेतुं लब्धुं तपः आचरति. वरं लब्धुं तपः आचरति. सम्यक्. वरं लब्धुं तपः आचरति. सो तपः आचरति किमर्थं? वरं लब्धुं, प्राप्तुं. सो टु गेट or to attain boon he performs penance. So वरं लब्धुं तपः आचरति. सुन्दररामन् महोदय. श्रूयते वा? श्रूयते वा? श्रूयते. स्वास्थ्यं रक्षितुं व्यायामं करोति. स्वास्थ्यं रक्षितुं व्यायामं करोति. सम्यक्. स्वास्थ्यं रक्षितुं व्यायामं करोति. व्यायामं करोति. He does exercise. किमर्थं? स्वास्थ्यं रक्षितुं. To
to protect his health. अतः स्वास्थ्यरक्षणं व्यायामकरणस्य उद्देश्यम्. शत्रून् जयितुं युध्यति. जेतुं युध्यति. शत्रून् जेतुं. So to conquer enemies he fights. So शत्रून् जेतुं युध्यति. So एवं क्रियार्था क्रिया यत्र भवति तत्र तुमुन्नन्तस्य प्रयोगः भवति. Okay. So this is one of the most common and frequent usages of tumun, but not the only one. Okay. So we find that especially in literature we do use tumun in many other contexts. So before we go into them, there is a small shloka here, what we call a samasya. संस्कृतभाषायां समस्याः इति केचन श्लोकाः भवन्ति. Okay. समस्या पूर्ति is a art, is a kind of art. यत्र कश्चन श्लोकः भवति तत् यत्र अर्थे काचित् समस्या. So there is some problem in meaning, in understanding the shloka as it is. Okay. So तत्र समस्यायाः पूरणं कर्तव्यं. So you have to solve that riddle. Okay. So they are something like a riddle. So अत्र कश्चित् श्लोकः अस्ति. एकोनविंशतिः नार्यः क्रीडां कर्तुं वने गताः. 20 पुनरायाता शेषो व्याघ्रेण भक्षितः. कः अर्थः? 19 नार्यः. So women, how many women? 19. Okay. 19. Eka una. Okay. So 19 means 19, one less than 20. Okay. That is how we represent the numbers. Okay. So 19 is 19. And 29 is 39. 39 is 39. Okay. So one less than the next number. So 19 नार्यः. So 19 women क्रीडां कर्तुं वने गताः. वनं गतवन्तः. किमर्थम् इति चेत् क्रीडां कर्तुं, क्रीडितुम् इत्येव अर्थः. So to play, to enjoy, to around, they went to the vana or the forest. 20 पुनरायाता. 20 came back. शेषः व्याघ्रेण भक्षितः. And the rest, whatever was left, शेषः व्याघ्रेण भक्षितः, was eaten by the tiger. Okay. So katham. So the number which went, so 19 people or 19 women went, 20 came back and the rest was eaten by the tiger. Katham sambhavati iti samasya. Tatra tumun prayogah asti ityatah ayam shlokah uchyate. Kintu iyam samasya katham parihriyate. Does anybody know? I mean, it's a pretty common samasya. कोऽपि वक्तुं शक्नोति? Oh, sorry. I'll. Okay. I don't know who raised their hands now and who raised it earlier, so I'll. Yeah. Please raise your hands now. यदि अस्याः समस्यायाः उत्तरं वक्तुम् इच्छन्ति. 5 जानन्ति. सम्यक्. Okay. 6, 7. Good. Many people know it. So somebody. Yes. Aruna. 9. I think it's Eka something. 21 ladies went to the. 20 went. But even then it is a problem. Because when 20 came back and the rest was. No, Eka, 21 people went. That's how it comes. I don't Exactly. remember. Yes, yes, correct. So some. Eka, Ekaha na. Right. Oh, So, yeah. yeah. Ekaha na 20 नार्यः इति छेदः. So iyam samasya
छेदेन पूर्यते. So it is not ekona vimshatihi. So ekaha na. Okay. So na means naraha ityarthaha. So nr shabdaha na narau naraha iti rikarantaha pullinga shabdaha asti nr iti. So nara iti akarantaha shabdaha api asti. Na ityukte यथा पिता पितृ शब्दः पिता इति भवति एवं नृ शब्दः ना इति भवति. सो एकः ना इत्युक्ते one man and 20 women. So we have 21. So of them 20 came back and one was eaten. Okay. So atra chedena samasya puryate. So it is one kind where the samasya is resolved by a different split. So if you read it as ekona, it is different meaning. Eko na, ekaha manushyah, ekaha purushah, vimshatihi naryah. Okay. So there are other kinds of samasyas also. So astu ekona vimshatihi naryah. Kridam kartum vane gataha. So atra vane gataha, vanagamanasya uddeshyam bhavati krida. अतः क्रीडां कर्तुं वने गताः इति प्रयोगः. इदानीं तुमुनः द्वितीयं प्रसङ्गं पश्यामः. इच्छति जानाति इत्येतेषां प्रयोगे इत्येतैः सह तुमुनः प्रयोगः भवति. Okay. So that is not exactly the purpose. Okay. So the desire for a kriya or the knowledge of a kriya, okay, knowing something or wanting to do something. So tatrapi vishayabhuta kriyayaha, ichchayaha vishayah. So what is the kriya which is desired or a kriya which is known? Okay. So that is represented through tumun. Okay. So yo yam yam tanum bhaktah shraddhayarchitum ichchati तस्य तस्याचलां श्रद्धां तामेव विदधाम्यहम्. पुनः भगवद्गीतायाः अयम् अत्यन्तं प्रसिद्धः श्लोकः. भक्तः यः यः भक्तः यां यां तनुं श्रद्धया अर्चितुम् इच्छति. So any devotee, so different devotees, they may want to worship. Architum ichchati, want to worship. Okay, so there is no, it is not a clear purpose of two actions with the purpose. So that is not the context. So ichchati ityasya prayoge ichchayaha vishayah. So what does he want to do? So tat tumunnantena dyotyate. Yo yam yam tanum bhaktah shraddhayarchitum ichchati. So in whatever form the devotee wants to worship, tasya tasya achalam shraddham tameva vidadhamyaham. So I will instill a shraddha towards that particular form. Okay. So devotees can attain me through various forms. So whichever form he likes to worship, so I will instill the shraddha towards that particular form. Shraddhaya architum ichchati iti tatra architum ityatra tumun antasya prayogaha asti. न इच्छति इत्यत्रापि भवति. कर्तुं नेच्छसि अन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत्. सो इदमपि गीतावाक्यमेव. भगवता उच्यते मोहात् यत् कर्तुं न इच्छसि. So that which you do not want to do because of your delusion, which is yuddha. Mohat yuddham kartum nechasi avashaha api tat karishyasi. So you are not free to choose. I mean, even without being able to control, nishchayena tvam karishyasi, because it is his swabhava. Swabhava vashat prakriti karanat yat kartum na ichhasi tat avashopi karishyasi. So atra kartum na ichhasi. So ichhasi nechhasi ubhayathapi tatra tumunnantasya prayogaha bhavati. एवमेव ज्ञाधातोः अपि भवति. एकं सुभाषितमस्ति. सुवर्णपुष्पां पृथिवीं चिन्वन्ति पुरुषास्त्रयः शूरश्च कृतविद्यश्च यश्च जानाति सेवितुम्. सो पृथिवी यं भूमिः
सुवर्णपुष्पा. सो अत्र पुष्पाणि भवन्ति कीदृशानि सुवर्णानि अत्यन्तम् अमूल्यानि इत्यर्थः. सो द अर्थ होल्ड्स मेनी ट्रेजर्स. त्रयः पुरुषाः चिन्वन्ति. Those flowers, golden flower is a metaphor for the various treasures on the earth. Trayaha purushaha chinvanti. Three kinds of men or people are able to pluck those flowers, that is to get the treasures out of earth. Shurascha yaha atyantam dhiraha parakrami bhavati saha. Krutavidyascha yaha vidvan samyak vidyam praptavan saha. यश्च जानाति सेवितुम. यः सेवितुम जानाति, he who knows to serve others well. So you either have the power to win, conquer those treasures, kritavidyascha, or you have the knowledge to get that, or you can serve somebody well. So suvarna pushpam prithivim chinvanti purushastrayah शूरश्च कृतविद्यश्च यश्च जानाति सेवितुम. यः सेवितुम जानाति, he who knows to serve well. He who knows the kriya of sevana, serving others properly. उपभोक्तुम न जानाति कदापि कृपणो जनः. So न जानाति इत्यत्रापि भवति. कृपणः जनः, a miser, यः धनं व्ययीकर्तुं न इच्छति, saha upabhoktum na janati. He does not know how to enjoy because he is constantly worried about the expense and not about the enjoyment itself. So upabhoktum na janati kadapi kripano janaha. Evam ichhati janati ityetayoho prayoge tumunnantasya प्रयोगः भवति. एतेषां विषयः तुमुन्नन्तेन द्योत्यते. Okay. So अत्र इच्छति इत्यस्ति. किं कर्तुम् इच्छति इति वक्तव्यम्. भास्करन् महोदय. पठितुम् इच्छति. पठितुम् इच्छति, wants to read or to study. लेखितुम् इच्छति. सम्यक्. लेखितुम् इच्छति, wants to write. स्नातुम् इच्छति. स्नातुम् इच्छति. स्नातुम् इच्छति, wants to take bath. सम्यक्. स्थातुम् इत्येव. स्थातुम् इच्छति, wants to stay or to stand. Okay, so स्थातुम् इच्छति. निद्रातुम् इच्छति. सम्यक्. निद्रातुम् इच्छति. हसितुम् इच्छति. हसितुम् इच्छति, wants to laugh. वीक्षितुम् इच्छति. वीक्षितुम् इच्छति, wants to see. गमतुम् इच्छति. गमितुम् इच्छति. गन्तुम् इच्छति. गन्तुम् इच्छति, wants to go. एवं पठितुम् इच्छति, लेखितुम् इच्छति, स्नातुम् इच्छति, स्थातुम् इच्छति, निद्रातुम् इच्छति, हसितुम् इच्छति, वीक्षितुम् इच्छति, गन्तुम् इच्छति. So questions on, of course there are difference in forms and we will study them in detail. कुत्र इकारः गन्तुं कुत्र भवति, गमितुं किमर्थं न भवति, हसितुं किमर्थं, हस्तुं कुतो न. So obviously we will, you know that we will come to that in the next class. कथं भिन्नानां धातूनां रूपाणि भवन्ति इति इदानीं तु संस्कारवशात् वक्तुं शक्यते. Okay, so as you keep telling you will discover the pattern. Okay, so स्नातुं, स्थातुं, निद्रातुं, so all of them are clear. So we will do that. We will come to the details of how we get the different forms in the next class. Okay. So Kim Janati. So what does he know? Okay.
शारदा भगिनी, शारदा विश्वनाथन। You have muted yourself. I think you have to unmute. Sorry, sir. श्रूयते वा इदानीं? श्रूयते श्रूयते। भाषितुं जानाति, नटितुं जानाति, वदतु। नटितुं जानाति, गातुं जानाति, पक्तुं जानाति। सम्यक्, पक्तुं जानाति। योद्धुं, सम्यक्, योद्धुं जानाति। क्षिप्तुं, क्षेप्तुं, क्षेप्तुं जानाति, पूजयितुं जानाति, गणितुं जानाति, गणयितुं जानाति, गणयति। सम्यक्। सो भाषितुं टु स्पीक्, नटितुं टु एक्ट्, गातुं टु सिंग, पक्तुं टु कुक, योद्धुं टु फाइट, क्षेप्तुं टु थ्रो, पूजयितुं टु वर्शिप, गणयितुं टु काउंट। सो जानाति, किं जानाति? यदा क्रिया, so when it is a this thing we use it in karma pada, right? So when you use it as say bhashanam janati, natanam janati ityapi vaktum shakyate tumunnantena. So directly it can be represented by tumun. Okay, so both even for ichhati ityatrapi tathaiva, pathanam ichhati, pathitum ichhati. Okay. So it is a different way of expressing the same thing. Okay. So अत्र एकं हसितुं यदि इच्छामः एकः श्लोकः. It's a humorous verse in Samskrita. Attum vanchati vahanam ganapatehe. Attum vanchati vahanam ganapatehe आखुं क्षुधार्तः फणी तञ्चक्रौञ्चपते शिखी च गिरिजा सिंहोऽपि नागाननम् गौरी जह्नुसुतामसूयति कलानाथं कपालानलः निर्विण्णः सपपौ कुटुम्बकलः दीशोऽपि हालाहलम्. हास्यार्थमेव कश्चित् श्लोकः. अत्तुं वाञ्छति, अत्तुम् अत्ति खादति इत्यर्थः. अत्तुं वाञ्छति, वाञ्छति इत्यस्य इच्छति इत्यर्थः. यथा दृष्टं तुमुन्नन्तेन तुमुन्नन्तः भवति इच्छति इत्यस्य प्रयोगे. अत्तुं वाञ्छति, so wants to eat. Okay. किं वाहनं गणपतेः, गणपतेः वाहनं किम् आखुः, आखुः नाम मूषिकः. So शिवस्य कुटुम्बं कथमस्ति इति कश्चन कविः वर्णयति. He tells how the Shiva's family is. So गणपतिः अस्ति, तस्य वाहनम् अस्ति, आखुः नाम मूषिकः. So तं मूषिकम् अत्तुं खादितुम् इच्छति. कः? क्षुधार्तः फणी. फणी नाम सर्पः. शिवस्य कण्ठे अस्ति किल सर्पः, शिवस्य कण्ठे तथा हस्तयोः. अतः सर्पः क्षुधार्तः बुभुक्षितः सर्पः गणपतेः वाहनं मूषिकम् अत्तुं वाञ्छति, खादितुम् इच्छति. तं च क्रौञ्चपतेः शिखी अत्तुं वाञ्छति. तं नाम फणिनं सर्पं खादितुम् इच्छति. कः? क्रौञ्चपतेः शिखी. क्रौञ्चपतिः षण्मुखः, सुब्रह्मण्यः अथवा कार्तिकेयः, शिवस्य अपरः पुत्रः. तस्य वाहनं भवति मयूरः. शिखी नाम मयूरः. सो मयूरः तं सर्पं खादितुम् इच्छति. सर्पः शिवस्य कण्ठे विद्यमानः सर्पः गणपतेः वाहनं मूषिकं खादितुम् इच्छति. कार्तिकेयस्य वाहनं मयूरः तं सर्पं खादितुम् इच्छति. गिरिजा सिंहः, गिरिजा नाम पार्वती, पार्वत्याः वाहनम् अस्ति सिंहः. सः सिंहः नागाननं,
नागाननः नाम मयूरः नागः आनने मुखे भवति अर्थात् यः सर्पं खादति मयूरः अतः सः सिंहः तं मयूरं खादितुम् इच्छति एवं परस्परं वाहनेषु एव कलहः सो गणपतेः वाहनं शिवस्य सर्पः खादितुम् इच्छति सो तं सर्पं मयूरं सिंहः अत्तुं वाञ्छति गौरी जह्नुसुताम् असूयति शिवस्य पत्नी गौरी जह्नुसुता नाम गंगा इत्यर्थः सो गंगायै असूयति सो गौरी इज जेलस ऑफ गंगा कलानाथं कपालानलः असूयति कलानाथः नाम चंद्रः हरस्य शिरसि विद्यमानं चंद्रम् असूयति कः कपालानलः तस्य हस्ते एव कपालः अस्ति कपाले अग्निः सो अग्निः चंद्रम् असूयति यतोहि चंद्रः शीतलः सर्वे इच्छन्ति इत्यतः कपालानलः कलानाथम् असूयति एवं कुटुम्बकलहात् निर्विण्णः सो डिजेक्टेड because of the infighting in the family सः ईशः अपि सो परमेश्वरः अपि हालाहलं पपौ हालाहलं पीतवान् शिवः हालाहलविषं पीतवान् इति सर्वे जानीमः किमर्थं विषं पीतवान् इति चेत् कश्चित् कवेः इयं कल्पना सो इट्स् जस्ट अ ह्यूमरस् टेक ऑन शिवा ड्रिंकिंग द हालाहल किमर्थं हालाहलं पीतवान् कुटुम्बकलहात् because dejected or depressed because of this infighting among his family ईशः हालाहलं पपौ इति श्लोकः तत्र अत्तुं वाञ्छति सो खादितुम् इच्छति इत्यर्थः अस्मिन् अर्थे तुमुनः प्रयोगः बहुधा दृश्यते ओके अयं द्वितीयः प्रसङ्गः तुमुनः प्रथमः क्रियार्था क्रिया सो द उद्देश्य or the purpose of one kriya is I mean the kriya which is the purpose of another kriya is expressed in tumun the object of desire or knowledge which is a kriya so one kriya which is known or which is desired is expressed in tumun so ichhati janati इत्येतयोभ्यां योगे अन्या क्रिया विषयभूताया क्रिया तस्याः तुमुन् प्रत्ययः भवति तृतीयः प्रसङ्गः शक्नोति अथवा अर्हति सो शक्नोति the capacity of performing something or the something that needs to be done okay so tasmin arthe api tumunnantasya prayogaha bhavati so especially tumun with shaknoti is very common across literature so actually if you look through literature this ichhati janati shaknoti they are more common than the first usage in classical literature so punah bhagavad-gitaयां बहुधा प्रयोगाः लभ्यन्ते शक्नोति हैव यस्सोढुं प्राक् शरीर विमोक्षणात् कामक्रोधोद्भवं वेगं सयुक्तः स सुखी नरः इति गीतायां भगवता उच्यते यः प्राक् शरीर विमोक्षणात् प्राक् that is before leaving this body that is as he is alive ihaiva अत्रैव अस्मिन् अस्यां भूमौवेव जीवन एव सोढुं शक्नोति he who is capable of tolerating सोढुं शक्नोति किं सोढुं कामक्रोधोद्भवं वेगं so the force of kama and krodha so desire and anger so he is able to tolerate the force that is control the force of kama and krodha when he is alive that is when he is living sayuktah he is a yogi sasukhi and he is happy so only he can be happy only he can be a yogin who can control the force of kama and krodha who can tolerate their vega that is who is not blown away by the vega of kama and krodha so sodhum shaknoti sahate
इति धातुः सहते इस् सहमर्षणे टॉलरेट सो सोढुं शक्नोति capable of tolerating इत्यर्थः सो सोढुम् इत्यत्र तुमुन् अस्ति अथ चित्तं समाधातुं न शक्नोषि मयि स्थिरम् अभ्यास योगेन ततो मामिच्छाप्तुं धनञ्जय सो तत्रापि अस्ति अभ्यास योगेन ततो मामिच्छाप्तुं धनञ्जय सो समाधातुं न शक्नोषि सो भक्ति योगे अयं श्लोकः अस्ति सो चित्तं समाधातुं न शक्नोषि इफ यू आर नॉट एबल टू calm your mind samadhana is to calm so if you are not able to calm your mind samadhatum na shaknoshi mayi sthiram samadhatum so be able to quieten it or fix it in me tatah abhyasa yogena so by constant practice mam aptum ichha so here you see ichhati ityanena yoge aptum ichha desire to attain me so aptum ichha samadhatum na shaknoshi so atha chittam samadhatum na shaknoshi mayi sthiram abhyasa yogena tato mamichhaptum dhananjaya excuse me just one moment I'll be back एवं शक्नोति इत्यनेन योगे तुमुन्नन्तः दृष्टः तं सन्तः श्रोतुमर्हन्ति सदसद्व्यक्तिहेतवः कालिदासः रघुवंशे कथयति रघूणाम् अन्वयं वक्ष्ये अहं रघुवंशस्य चरितं कथयामि तं सन्तः श्रोतुमर्हन्ति सो सन्तः श्रोतुम् अर्हन्ति so please listen ityarthe eva so the arhati here arhati generally means they deserve okay fit to be listened so here shrotum arhanti so they should listen or they it will be good for them to listen okay so tam santa shrotum arhanti sadasad vyakti hetavah so कीदृशाः सन्तः सत् असत् व्यक्ति हेतवः those who are capable of distinguishing between what is good and what is not so let them listen to this and decide whether this is good or not ityarthe kalidasena prayujyate shrotum arhanti evam bahushu tada grantheshu there are many manuscripts so at the end of manuscripts bahudha taihi lekakaihi the scribes they would have written this line karakritam aparadham kshantumarhanti santaha so karakritam aparadham lekhane ye doshaah bhavanti tam dosham santaha sajjanaah kshantumarhanti so please forgive ityarthe okay so kshantum arhanti so let them forgive these mistakes so ताडपत्रस्य लेखने दोषाः भवन्त्येव क्षन्तुमर्हन्ति सन्तः क्षन्तुम् अर्हन्ति इति सो एवं शक्नोति अर्हति इत्येतैः प्रयोगे अपि तुमुन्नन्तस्य प्रयोगः क्रियते सो इदानीं प्रश्नाः सन्ति शक्नोति उत न इति वक्तव्यम् I mean सिम्पल् क्रिया संस्कृतेन सम्भाषणम् इत्यस्ति वाक्यं वक्तव्यं संस्कृतेन संभाषितुं शक्नोमि अथवा न शक्नोमि उभयथा अपि I mean there is no this thing of thing to know पद्मनाभन महोदय संस्कृत संभाषणं न शक्नोमि शक्नोति किल संस्कृतेनैव वदति संस्कृतेन
सम्भाषितुं तुमुन्नन्तस्य प्रयोगः कर्तव्यः मया ल्युडन्ते दीयते ओके संस्कृतेन सम्भाषितुं न शक्नोमि संस्कृतेन सम्भाषितुं न शक्नोमि अस्तु It's a contradiction, but anyway. शक्नोमि वदतु अग्रे okay गातुं च न शक्नोमि गातुं न शक्नोमि गातुं शक्नोमि नर्तितुं शक्नोमि न शक्नोमि नर्तितुं शक्नोमि अथवा न शक्नोमि धन्यवादः श्रीधर महोदय नमस्ते भगिनी पक्तुं शक्नोमि पक्तुं शक्नोमि पक्तुं न शक्नोमि एकं वदतु भवान् शक्नोति वा न वा वदतु मया तु उभयं दीयते शक्नोमि क्रिकेट् क्रीडितुं शक्नोमि क्रिकेट् क्रीडितुं शक्नोमि पाठम् अवगन्तुं शक्नोमि सम्यक् धन्यवादः पाठम् अवगन्तुं शक्नोमि so I am able to understand the lesson. Okay, so पाठम् अवगन्तुं शक्नोमि. So शक्नोमि इत्यनेन योगे सम्भाषितुं शक्नोमि गातुं शक्नोमि पक्तुं शक्नोमि इत्येवं सामर्थ्यं बोधयितुं तुमुन्नन्तस्य प्रयोगः क्रियते. Okay. So etavata kriyapadaihi saha, as you have seen always in all these cases, tumun was associated with a kriya. Okay, so the purpose of one kriya or with ichhati, janati, shaknoti, arhati, evam kriyabhihi sambandhe kriyanam sambandhe tumunnantasya prayogaha drishtaha. Anyaha api kriyaha santi. So this is not comprehensive. There are also some other kriyas where we do use tumun. Say for example, to begin something. Say arabhate, gatum arabhate. So he starts singing. Bhoktum arabhate. So he starts eating. So tatrapi tumunaha prayogaha bhavati. And other dhatus which convey similar meanings to these, shaknoti, ichhati, janati. So tatra sarvatrapi. So mainly the mental actions which have a kriya as their vishaya. Okay, so in all those cases we use tumun. Okay. Idanim kaishchit namapadaihi saha tumunaha prayogaha bhavati. Okay, there with some nouns also we use tumun. So prathamaha tadrishaha prasangaha asti samarthaha athava nipunaha, okay, which is similar to the shakti, the capacity. It conveys capacity, but as a noun. Okay, he who is capable or he who is an expert. Nipunaha, patuhu, kushalaha. So sarve shabdaha, all words which mean this. So taihi saha tumunnantasya prayogaha bhavati. Udaharanani pashyamaha. Vidhurapi vidhiyogat grasyate rahunasau likhitamapi lalate projhitum kassamarthaha. Vidhuhu nama chandraha. Chandraha vidhiyogat, vidhivashat, due to fate, chandraha api rahuna grasyate. Khadyate ityarthaha. So even Chandra is swallowed. So Chandra is a divine being. Kintu saha api vidhivashat. Due to fate, he is swallowed by Rahu. So lalate likhitam, that which is written in the forehead. That is fate. So it is our belief that our fate is written. Lalata likhita rekha ityartha.
इति वदामः. सो लिखितं ललाटे प्रोज्झितुं कः समर्थः? Who is capable of erasing it or overcoming it? प्रोज्झितुं, उज्झति is to त्यजति इत्यर्थः, प्रोज्झति अतः निवारयति. सो ललाटे लिखितं निवारयितुं कः समर्थः इति प्रश्नः. So it is just some shloka. So प्रोज्झितुं समर्थः, so capable of overcoming. What is written in the lalata? So लिखितमपि ललाटे प्रोज्झितुं कः समर्थः? सौन्दर्यलहर्याः कश्चित् श्लोकः. श्लोकस्य अर्थः भयात् त्रातुं दातुं फलमपि च वाञ्छासमधिकं शरण्ये लोकानां तव हि चरणावेव निपुणौ इति भगवत्याः प्रार्थना क्रियते. लोकानां शरण्ये अथवा शरण्ये, she who is the refuge for all the worlds. Bhayat tratum, to protect from fear. Trana is protecting, trayate. So bhayat tratum, rakshitum ityarthaha. Bhayat tratum, phalam datum, and also to give fruits or desires. Vancha samadhikam, more than what we want. To grant boons more than what is desired. Bhayat tratum vancha samadhikam phalam cha datum he sharanye tavahi charanaveva nipunau. Only your feet are capable. Nipunau, nipuna is somebody who is an expert, who can do it very well. So kau nipunau, what is an expert in doing both? To protect from fear and also to grant boons. Tavahi charanaveva nipunau. So tratum datum nipunau. So bhayat tratum phalam datum cha tava charanaveva nipunau. So samarthaha nipunaha. So that which says that somebody is very good at it. Okay, it's not just say samartha does not convey that he is somehow capable of doing it. So he says he who is an expert. So similarly nipunau iti tatra bhavati. So jagat kartum kshamah krishnah tatha palayitum kshamah. Kshamah ityasyapi sa eva arthaha. Samarthaha nipunaha ityeva arthaha. Krishnah jagat kartum kshamah. So he is capable of creating the world. Tatha palayitum kshamah. So he is also capable of taking care of it. So jagat kartum kshamah krishnah tatha palayitum kshamah. So both for creating and taking care and also to destroy. So tadapi agrime asti. Tatra tumunnantah nasti ityatah noktam. So jagat kartum kshamah palayitum kshamah. Okay, so which shows the expertise or the the facility in doing something. So tatrapi tumunaha prayogaha bhavati. Okay, and the last case that we are seeing, kalaha athava samayaha vela avasaraha ityetesham prayoge. So the time to do something. So the correct the proper time ityarthe ayam tatrapi tumunaha prayogaha bhavati. So with these words kalaha or samayaha or vela. Kalo hyayam sankramitum dvitiyam sarvopakara kshamam ashramam te. So idamapi Kalidasasya Raghuvamshe Dilipaha Raghum vadati athava Raghuhu ajam vadati. One of those, either Dilipa telling Raghu or Raghu telling his son Aja. Ayam kalaha, this is the time, dvitiyam ashramam sankramitum, for you to enter the second ashrama. So we have the Brahmacharya, Garhastya, Vanaprastha and Sannyasa, Chatvaraha ashramaha. Tatra dvitiyam ashramam sankramitum. So to enter the second ashrama, ayam kalaha. So this is the time for you to get married. Ityarthe prayogaha. Kidrisham ashramam
sarvopakarakshamam. So that ashrama which is capable of helping everybody. Okay, so it is only the grihastha the grihasthas who take care of all other ashramas. So the the brahmacharis or the sannyasins are all taken care of by the grihasthas. Ataha sarvopakarakshamam ashramam sankramitum. So to enter the second ashrama which is upakaraka for everybody, ayam kalaha. So atra sankramitum ayam kalaha. So this is the time, this is the right time to enter this second ashrama. So sankramitum ayam kalaha. Sankramitum kalaha. Nayam kalaha vilambitum. So this is not the time to delay. So vilambitum kalaha na. So you have to take a decision quickly. Ityarthe. Nayam kalaha vilambitum. So vilambitum kalaha. Asitum samaya esha navayoho mohamitham avalambitum nacha. So this is from this Sitayaha Aparananantaram Lakshmanaha Ramam Vadati. So this is not from the Valmiki Ramayana. So some other retelling of the Ramayana. So Lakshmanaha Vadati Eshaha Avayoho Asitum Samayaha Na. Asitum Aste is to sit. Upavishati ityarthaha. Ataha tushnim upaveshtum samayaha na. So this is not the time to sit without doing something. Asitum samaya esha navayoho mohamitham avalambitum nacha. Itham moham avalambitum api samayaha na. So this is also not the time to be dejected, to be deluded by sorrow. So eshaha samayaha avayoho asitum na. So this is not the time for us to sit without action, nor is it the time to rely on moha, that is dejection, on sorrow. So moham avalambitum samayaha na. Asitum samayaha na. So this is not the time for it. Ityarthaha. Okay. So evam kalaha samayaha ityadishu इत्यादीनां योगे तुमुनः प्रयोगः भवति. Okay. So अन्तिमः अभ्यासः. So it is just so अत्र समयः दीयते. किं कर्तुं सः समयः भवतः दिनचर्यां. So according to your daily schedule कीदृशः समयः इति तुमुन्नन्तेन वक्तव्यम्. मैथिली भगिनी. प्रातः 5:00 उत्थातुं समयः. हा, प्रातः 5:00 उत्थातुं समयः. So that is the time to get up. Okay. प्रातः 6:00 स्नातुं समयः. Okay. So स्नातुं समयः. So the time to take bath. प्रातः 7:00 पूजयितुं समयः. पूजयितुं समयः. सम्यक्. So it is the time for worship. So patrikam patitum samaya. It could be anything. Okay, I mean depending on this. So patrikam patitum samaya. The time to read newspaper. प्रातः 8:00 अल्पाहारं खादितुं समयः. अल्पाहारं खादितुं समयः भवितुम् अर्हति. सम्यक्. So मम दिनचर्यां तु पक्तुं समयः. The time to cook. You have to cook before eating. प्रातः 9:00 कार्यालयं गन्तुं समयः. सम्यक्. कार्यालयं गन्तुं समयः. मध्याह्ने 1:00 भोजनं कर्तुं समयः. भोक्तुं समयः. सम्यक्. धन्यवादः. So एवं समयः अत्रैव कालः or any other words which mean it can be used. Okay. So
अद्यतनपाठः अत्र समाप्यते. सो अस्मात् पाठात् एतान् अंशान् भवन्तः स्मर्तुम् अर्हन्ति. So remember these points about today's lesson. Okay. के अंशाः तुमुन् इति प्रत्ययः प्रयोगे तुम् इति श्रूयते. So केषु केषु प्रसंगेषु उपयुज्यते क्रियार्थः क्रिया. So the purpose of an action. So one action being the purpose of another action. पठितुं गच्छति इत्यादिषु प्रयोगः भवति. इच्छति जानाति इत्यादीनां विषयः यत्र क्रिया भवति तत्रापि तुमुन् उपयुज्यते. संस्कृतं पठितुम् इच्छति, संस्कृतं पठितुं जानाति इत्यादि. सो शक्नोति अथवा अर्हति इत्येतेषां प्रयोगे तुमुन् भवति. एतत् कार्यं कर्तुं शक्नोति. सो एतादृशानां क्रियाणां विषये अपि तुमुन् उपयुज्यते. कैश्चित् नामपदैः सह तुमुनः प्रयोगः भवति. समर्थः, निपुणः, क्षमः, पटुः इत्यादि. अस्मान् रक्षितुं समर्थः, भगवान् एव अस्मान् रक्षितुं समर्थः इत्यादि. रक्षितुं समर्थः, निपुणः इत्यादि. कालः समयः. सो अयं पाठं समापयितुम् अयं समयः. So the time to end the lesson ityadi. So these are the contexts in which tumun is used. Agrima pathe tumunnantasya रूपाणि कथं भवन्ति. एतत्तु उक्तं तुमुन्नन्तं अव्ययं भवति. अतः एकमेव रूपं ज्ञातव्यं. लिङ्गभेदः नास्ति, वचनभेदः नास्ति. किन्तु केषां धातूनां किं रूपं भवति तुमुन्नन्तस्य इति वयं अग्रिमवर्गे ज्ञातुं शक्नुमः. सो अन्ते एकं श्लोकं पठामः. वैराग्यशतकं भर्तृहरेः शतकत्रयं प्रसिद्धमस्ति किल. नीतिशतकं, शृङ्गारशतकं, वैराग्यशतकम् इति शतकत्रयं. सुभाषितानि बहु उत्तमानि बहूनि सुभाषितानि सन्ति एतेषु ग्रन्थेषु. तत्र कश्चित् श्लोकः. एको रागिषु राजते प्रियतमा देहार्धधारी हरो नीरागेषु जनो विमुक्तललना संगोन यस्मात् परः दुर्वार स्मरबाण पन्नगविष व्याविद्ध मुग्धो जनः शेषः काम विडम्बितान् न विषयान् भोक्तुं न मोक्तुं क्षमः. सः वदति हरः नाम शिवः एको रागिषु राजते. रागी रागिणः नाम ये अत्यन्तम् अनुरागवन्तः. सो अमंग लवर्स दोस् हू नो हाउ टू exhibit love. एकः राजते. So the best, only one is outshines everybody. कः प्रियतमा देहार्धधारी हरः. He who has so much anuraga for her that he has taken half the body of his beloved. प्रियतमा देहार्धधारी. अर्धनारीश्वरस्य रूपेण प्रियायाः अर्धं देहमेव यः धरति तादृशः हरः रागिषु राजते. एवं अनुरागिषु स एव वरः. नीरागेषु जनः. सो नीरागेषु विरागिषु ये विरक्ताः विमुक्तललना संगाः तेष्वपि यस्मात् परः नास्ति. And there is nobody who is a greater virakta than Shiva himself. So ragishu api sa eva atyantam uttamaha. So when he has raga, he has that to such a perfect extent. But when it is viraga, he also shows that to the perfect extent. Okay. Tavat ragishu evam viragishu nirageshu ubhayathapi sa eva atyuttamaha haraha. अन्ये जनाः कीदृशाः भोक्तुं न मोक्तुं क्षमाः. भोक्तुमपि न क्षमाः. विषयान् भोक्तुं न क्षमाः. मोक्तुमपि न क्षमाः. So they can neither enjoy well nor then can they leave it well. So neither do they enjoy it to such perfection nor do they have the viraga, vairagya or relinquishing vishayan iti
नमः कीदृशः शेषः जनः all others other than hara kama vidambitat because of the effect of kama, because they are struggling under the effect of kama. Shiva has overcome the effect of kama. When he is viragi, he cannot be shaken even by kama. Atayeva sheshaha kama vidambitat. So durvara smarabana pannagavisha vyavidha mugdhaha. Durvaraha, that which cannot be fought. Smaraha nama kamaha manmathaha tasya banaha sharaha sayeva pannagaha sarpaha. So the serpent like arrows of manmatha. Tasya vishena vyavidhaha. So pierced by the poison of the arrows of manmatha, sheshaha janaha, all other people, vishayan bhoktum na moktum kshamaha, they can neither enjoy, they are neither good at enjoying nor good at renouncing. Kshamaha is capable, so they act as desire makes them act, or as kama makes them act. They do not have the control, right? So they are neither capable of enjoying nor capable of renouncing. Bhoktum na moktum kshamaha ityatra samarthaha ityarthe kshama shabdaha. Ataha tena yoge tumunnantaha asti. So anena vayam adyatanam patham samapayamaha. Prashnaha santi chet prucchantu. So if you have any questions, please ask. Okay. So there were a few questions earlier, so I'll try to answer them now. Okay. Janati ityasya tumunnantah jnatum iti bhavati. So there is a question. Kartrvachakaha karmavachakaha asya kaha arthaha iti. So what is the meaning of the word kartrvachaka? So any pratyaya which conveys the karta. For example, pachakaha. So the nul pratyaya there conveys the karta, the doer of pach. Okay. So tatra saha kartrvachakaha pratyayaha. Whereas pachaniyam. So kim tandulaha pachaniyaha. So there the pachaniya is something which has to be cooked, which is the object, the karma of cooking, and not the agent of cooking. So that we call the karma vachaka. Yaha pratyayaha kartaram bodhayati saha kartrvachakaha. Yaha karma bodhayati saha karma vachakaha. Okay. So those who have questions, please raise your hands if you have a question. So Maithili. Yeah, thank you. I had a doubt in the exercise for a nil lesson, and I have emailed that doubt to you. Oh, okay, fine. So I mean, if it is something which could help anybody, you can ask. I mean, everybody, because there one of the examples was Madhya Payakan Chalakan Dandayati. Arakshakaha Madhya Payakan Chalakan Dandayati. In that, Madhya Payakan takes on the form of Visheshan. Madhya Payakaha Chalakaha, Madhya Payakan Chalakan. So my doubt was whether that kind of use is possible for all the Nuni Pratyaya words. Like Venu Vadakasya Krishnasya. Yes, certainly. If you want to specify who is that, see, this is only telling a karta. So Pachakaha Bhimaha. So Pachakam Bhimam Pashya. Sarvasyapi bhavati. Okay, so that noun form becomes an adjective if you want to say he is doing two things. Two things, you ascribe two things to the same person. Yes, Kriya is a Visheshana. So you want to describe somebody. See, an adjective, you should remember that there is no distinction between noun and adjective in Sanskrit. I mean, all adjectives are also nouns. So if you say unnataha, it is a noun. So noun, it's a different grammatical category. So what we call is a Visheshana. A Visheshana is something which describes. So something qualifies. So the qualification can be a guna, can be a kriya. So here in this case, it is a kriya which is used to qualify. So it can be a Visheshana. Here in this case, it is a noun. Madhya Payakaha is a noun.
That is what I'm saying. See, there is no, all adjectives are nouns, right? Unnataha balakaha. Unnata is a noun. What is it? Okay. So what they're saying is all adjectives in Sanskrita are nouns. So you don't have that distinction between. They are all namapadas. So what kind of an adjective? So. Thank you. Thank you. Dhanyawad. Okay. Rav Mahodaya. Yes, this is not directly related to the Krudantas, but when you open the class, by the way, can you hear me? Yes. Vadatu. Okay. Yonta pravisya mamavacha mimam prasuptam sanjeevetyakila sikti dhara swadhamna. What is that swadhamna? I tried to look in the dictionary and every place I couldn't. Swa is self, and what is the dhamna? Is it dhamma is either power or luster, the power or his prabha. So in this case it is his power. So swadhamna, his power, he sanjeevayati, he enlivens everything. Wakes it up. Yes. But Dhama is like Swargadhamam. Dhama means it's a place, abode, right? No. Bhinnaha arthaha santi. So Dhaman shabdasya. Sahasradhama. Dhama sahasradhamnaha. So Sahasradhaman is Surya. There's Dhama means the rays. So the rays of light. So tasmin arthe api asti. Shaktihi arthe api asti. Bahavaha arthaha santi tasya shabdasya. Atra Swadhamna Swasya shaktya ityarthaha. Swasaktya. Yeah. It's by his own what you call powers. Yes. Okay. Because I understood the sloka, I did the padacheda, but here I did not come across this. Yeah. I'm not. Thank you very much. Yeah. Venkataraman Iyer Mahodaya. Namaste Mande. Atra prashna namaste. Sharada Gopalan Bhagini. नमस्ते लब्धधातोः लब्धुम् इति कथं परिवर्तनं भवति अग्रिमवर्गे तदेव कार्यम् अग्रिमवर्गे पठनीयं कथं भवति इति we'll see how different dhatus take on different forms. You have to remember that the first three pratyayas, the ana, aniya, aka, they were easier because they all start with the vowel, that is the akara. So there is no sandhi. But as soon as you bring tumun, one thing is the idagama. Where do you get e, where do you don't get e? That is one thing to be determined. Second, when there is no e, you have to do the hal sandhi. So you have the dhatu and you have the pratyaya. So both of them are consonants. So there is the possibility of a sandhi. So because of that, there will be variation in form. So agrima varge pashyamaha katham bhavati. Sharada Vishwanathan. It is not directly related to the Krudanta, but भवती एक श्लोकम् उक्तवती खलु शिवस्य विषये हास्यकरं श्लोकः तत्र जन्मसुताम् असूयति इति तत्र असूया चतुर्थी विभक्ति मध्ये सामान्यतया सत्यं सूत्रानुगुणं चतुर्थी विभक्तौ प्रयोगः भवेत् अत्र द्वितीया प्रयुक्ता difficult to defend according to Panini श्लोके अस्ति द्रष्टव्यं मयापि चिन्तितं so when I was typing the shloka I thought I should look up if it is possible सामान्यतः न भवति असूयति इत्यनेन योगे चतुर्थ्याः एव प्रयोगः भवेत् कदाचित् आर्षप्रयोगाः भवन्ति I mean आर्ष इत्यपि वक्तुं न शक्यते प्रामादिकाः प्रयोगाः भवन्ति सामान्यतया द्वितीया भवितुम् अर्हति वा न अर्हति चतुर्थी विशिष्य विहितत्वात् क्रुधद्रुहेर्ष्य असूयार्थानाम् इति सूत्रमस्ति
अतः रुक्मिण्यै असूयति इत्यादि एव शुद्धम्। अस्तु अस्तु भगिनि। राव महोदय। Yeah, just what is the difference between vikretum and vikrayitum? There is no vikrayitum, and vikretum is the form. Vikretum is to sell. Okay. So there is no vikrayitum? No. I thought maybe I misheard. Okay. Okay. No, vikretum ityeva. Okay. Okay. Thank you. Good night. अस्तु तर्हि अत्र समापयामः। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। धन्यवादाः।